Makna nyang penting dari tujuan udeb, yaitu lagée nyang neupeugah lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Lôn ciptakan jin dan manusia untuk beribadah. Nyan tujuan inti udeb. Saat beribadah, berarti sedang sibuk dengan yang penting. Yang kedua, yang pentingnya, sesuatu yang menunjang tujuan udeb. Karena tanyoe manusia nyoe di dalam beribadah butuh fasilitas ibadah, butuh kenyamanan udeb, butuh sehat, butuh kuat, butuh makan, butuh minum. Sibuk dengan penunjang-penunjang nyan demi untuk menyempurnakan tujuan kehidupan, nyan penting. Nah, karena watée tanyoe ibadah, peureulée badan beusehat. Ha, mungkin tanyoe tajak u seumeujid meunyoe teungoh sakét. Teuntée adoh tajak u rumoh sakét. Meunyoe teungoh sakét, ka payah tamita ubat. Atau memang hai tajak sahoe, butuh sehat. Berusaha untuk sehat sebagai penunjang bagi tujuan kehidupan, itu penting. Meunan cit, tanyoe butuh harta. Betapa sulit jih tanyoe taberamal apabila kebutuhan yang paling mendesak hana tamiliki. Hana peue tapajoh, hana ngon tatôb aurat. Ha. Atau geutanyoe peureulée keu ubat, hana ngon tamubat. Meunyoe hari-hari hanya untuk cari rezeki kebutuhan per hari, pasti tanyoe sibuk ngon kebutuhan udeb, sehingga hana sempat beramal yang menjadi tujuan neuciptakan lé Allah. Nyan penting. Tapi, meunyoe ata hana penting, ata nyang leubeh. Abéh harta untuk pakaian nyang hana tapakai dan hana peureulée, kon untuk penting. Abéh usaha, teunaga bak mita rezeki untuk miliki nyang hana penting. Itu semuanya jadi tidak penting. Sibuk ngon ata-ata hana penting nyan peutanda hamba nyang neui'rad lé Allah. Ha, hana neupeuduli lé Allah. Nyang keudua, kon seukeudar hana penting, cit penting hana. Toh nyang penting hana? Nyang hareuem-hareuem. Nyang neularang-larang lé Allah. Nyoe nyang hareuem nyoe lôn bri that penting hana. Ha. Nyan leubeh brat bak hana penting. Nyang keudua, nyang neularang, nyang makruh. Nyan cit penting hana. Ha, meunyoe nyang mubah, ha, na nyang penting, na nyang hana penting. Meunyoe nyang hareuem, cit penting hana. Nyan leubeh parah lom. Ha. Jadi, mandum peureulée tanyoe evaluasi diri. Kehidupan nyang tanyoe jalani, ho takorbankan? Selalu korban kepada yang penting atau kepada yang tidak penting? Tanyoe na watée, ho takorbankan watée taduek-duek, ho tapakai? Ha. Tapeugah haba, Hana peunteng. Habéh watée bak peugah ata hana peunteng. Meunyoe peugah ata hareuem, ti ata peunteng hana. Jadi watée neupeuingat lé Nabi, tanda sidroe hamba hana neupeuduli lé Allah. Hamba nyang terbiarkan, hamba nyang hana penting pada Allah adalah sibuk dengan yang tidak penting. Jadi hamba-hamba yang penting bak Allah adalah hamba-hamba yang sibuk dengan yang penting-penting. Mau jadi hamba yang penting, orang penting di sisi Allah, sibuklah hari-hari dengan hal yang penting-penting, maka akan jadi orang penting. Adak donya keu lagée nyan cit. Pakon ureuëng nyan menjadi orang penting? Karena memang latar belakangnya sibuk dengan hal yang penting-penting. Tapi watée latar belakangnya gelandangan, hana peubuet nyang gét-gét, pasti han jeuet keu ureuëng penting. Lalo pulo, boh-boh watée. Ha. Ngon Allah ka neukirém rasul untuk neujak peurunoe. Ha, peue tujuan udeb nyoe, peue nyang paleng peunteng udeb lam donya nyoe? Ad-dunya mazra'atun lil akhirah. Pergunakan dunia untuk masa depan abadi akhirat. Tidak dunia hanya untuk dunia, itu tidak penting. Ha. Nyan ban. Nyang keudua, geupeugah lé Nabi, seseorang satu saat, sijeuem teubeuh watée, bak kon tujuan inti keuhidupan, layak untuk menyesal. Menyesal yang panjang. Teubeuh watée, tetapi hana berkaitan ngon tujuan inti keuhidupan. Toh tujuan inti, "Ma khuliqala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Abéh watée kon untuk ibadat dan kon untuk sesuatu yang mendukung mudah dalam beramal. Ha, nyan layak untuk menyesal. Sehingga penyesalan ahli syurga di ateueh watée nyang kosong dari zikir. Kosong dari zikir. Peue maksud kosong dari zikir? Hana tameuratéb. Kon cuma hana tameuratéb. Hana mungken tanyoe tameuratéb 24 jeuem hana tapiôh-piôh. Zikir nyan nyang neuteurjeumahkan lé Imam Nawawi, buet nyang na niat keubaikan walau buet donya, tapi untuk keubaikan akhirat, meununjang akhirat nyan zikir ni. Ha. Pertama, selalu menjaga halal dan haram. Itu sudah zikir.